My people, how una dey? I salute una according to una time o, depending on where una tada dey listen to us now, my people. Una well done o, una good morning o. We welcome una to another ogbongelistic day, ogbongelistic weekend, my people. E well with you now. I come with another ogbonge information o. This one, e go shockalize you. You know Sarah Martins now. Sarah Martins, that woman wey be the first person wey announce Judy Austin's and Yul Edochie's program. Judy Austin and Yul Edochie's marriage. Na she be the first person wey bring am o, and Gist Lover come announce am. Na Sarah Martins, na im be the first person. He come announce, na im bring am. That time, he begin dey support Yul Edochie, begin dey support Judy Austin, begin dey fight all online in-laws. No be small gbege, no be small wahala, no be small fight that time o. Sarah Martins was carrying the whole thing on the head, was dragging Yul Edochie, was dragging Queen May, dragging Queen May down, dragging Queen May up, dragging Queen May down. Like say im dey drag I pass my neighbor generator, no be small thing o. Una no know am that time. Between the month of April and the month of August last year, una go know say Sarah Martins drag Queen May so much, so much, so much, so much. I remember the long, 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 long letter wey Sarah Martins write against the online in-laws on the 23rd of March 2023. He wrote and wrote and say, make we comot our face o, make we no dey talk wetin no concern us o. Say he see real love between Yul Edochie and Judy Austin o. Say that love na made in heaven o, no be made on earth. Say that love, no one dey like am o. In fact, Sarah Martins write, write, write. I no fit read again. I no fit read am for Facebook or for Google, my people, no be small thing o. He go write up, he go write down. He go say, this kind thing. Say make we no talk o, make Yul Edochie no kpai o. Say he get uncle wey kpai because of him have 13 years of marriage that was lost. They lost his 13 years of marriage. That instead of him to find love another place, he was trying to please the people, and that Sarah Martins was trying to quote so many people. Oh, my people, no be small thing o. This Sarah Martins, he really drag Queen May, drag Queen May, drag am, drag am, reaching August. I no know wetin happen o, because Sarah Martins be the person wey been dey promote Judy Austin and Yul Edochie. Judy Austin use am well well because they tell am a lot of lies. Him believe on wetin they talk o, because Judy Austin tell am say him love Yul, and Yul tell am say him love Judy Austin. But when Sarah Martins come discover say e be like say na game these people dey play o, e be like say na money wey dem see inside Queen May account na im they dey play o. They wan find a way wey dem go collect the money go chop, because Sarah Martins know say two of them dey kerewa. Sarah Martins know everything wey happen to them. So na that day, on the 26th of August, to my people, Sarah Martins come apologize. In a Daddy Freeze program, Sarah Martins come apologize. Come apologize to our queen. Come say he want to give up on the dragging, dragging of Queen May. Say he no dey drag again o, my people, no be small thing. Before I move on on this gist, I welcome you to Naija Celebrity Gist TV. Before I move on on this gist, I welcome you to Naija Celebrity Gist TV. My people, this is where we torchlight cases as they come. We no dey add, we no dey remove, we no dey tell lies, we dey give you as you have. If you have not subscribed to our channel, please try to subscribe. All our returning subscribers, we say, una well done o, una be the best. May God bless una, may God bless una. Share this video with your friends, share this video with your family, share this video with any platform you belong to, so that people go join us together as we dey tanda dey torchlight. We go dey many as we sit down dey torchlight. My people, no be small thing o. You see, Sarah Martins, we will drag Queen May, drag Queen May, drag and go up, drag and go back, no be small thing o. Even online in-laws, we are fighting here, fighting here until on that 26th, as I said before, my people, he come apologize. Come apologize, so hey, come tell us say, that thing wey him dey talk o, e be like say him no know wetin these people dey do o. E be like say these people dey deceive am o, dey deceive themselves. Sarah Martins, e come comot him hand o, comot him leg o, comot everything concerning Yul Edochie and Judy Austin. Sarah Martins come comot him hand from it. My people, Sarah Martins since then had been monitoring Queen May, and now Queen Martins said today, he say, Queen May is my inspiration. Queen May is my inspiration. My people, it took her 1 year to say this o. You know say sometimes when person dey fight you, e go be like say, sometimes wetin dey make people dey fight you be say, because they see something in you they no fit do. They come dey fight you, think say they dey fight you. I think na wetin happen that time. So Sarah Martins come get the boldness now to say, Queen May is my inspiration. Make I tell una wetin Sarah Martins dey do now, wey make e talk that. You know say Sarah Martins, he been dey think say Yul Edochie and Judy Austin be dey tell am the truth. But Sarah Martins come stay now, come see say Queen May, within a short period of time wey these things happen, okay, within just 1 year, wey she, wey be Sarah Martins, has removed her hand from supporting Yul Edochie and Judy Austin, come stay neutral on the issue of Queen May and Yul Edochie. He don see say within this 1 year, Queen May don get many, many endorsements. Queen May don get her own products. Queen May has made so many things. She has bought her mansion. She has had a business in Dubai. She has had so many endorsements. Because you know say that time Kudamati dey sell some weight loss product like waist dissolver, fat dissolver, and some other things wey im dey sell. And Saramati bin dey produce her product at Aba. You know, na Aba im dey go produce her products. Im go go Aba, they go give am, but im dey do quality thing. I think actually most of that product are very quality, but na Nigerian made na im Saramati dey use. Even as e be actress, im still dey sell her own product, but na Nigerian made na im she dey sell. But this time around, when e come see say Queen May don get Queen May oil, e don get Queen May shampoo, e get Queen May foundation, e get Queen May makeup remover, she say, ah, ah, e no fit hold am yesterday o. So Saramati come say, eh? So na here I dey, water dey, I dey inside water, soap dey enter my eye. Na im come check out say wetin Queen May do. He come discover say Queen May dey go China dey produce his own. Queen May dey go Japan dey produce his own. Queen May now, as I dey talk to you now, my people, Sarah Martin dey Japan. Sarah Martin dey Japan o. Now when Sarah Martin go Japan, go produce one product wey im bring come. See how the product get quality and see how the product move market. Na im Sarah Martin no fit hold am, e come shout say, "Hey, Queen May is my inspiration." Who no go join Queen May? See, my people, go dey talk am say all those wey tell you who are you, dem go one day come ask you, "How are you?" You see all those people wey dey shout, dey tell you, "Who are you? Who are you? Wetin you can do?" One day, one day, no vex. Just hold Baba God well. Dey work. Use your success defeat them. Dem go one day ask you, "How are you?" Sarah Martin bin dey tell May Edochie, "Who are you? Who are you wey Judy Austin no go marry May Edochie, no go marry Yul Edochie? Who are you wey go stop the people wey love themselves?" Sarah Martin bin dey ask our May, "Who are you?" But today, Sarah Martin is telling our May, "You are my inspiration o." You are, in fact, indirectly dey tell am say, "You be my mama. Na you teach me this thing. I no know say way dey like this." Now, Sarah Martin dey in the Japan. Sarah Martin dey Japan now, dey bring product o, dey sell. Sarah Martin dey make money. Who inspire am? Queen May. Because im see how Queen May, because everybody dey study say how this babe, how this woman dey make all this thing, how this woman dey get im money, how this woman dey raise all this thing. Because even people no believe say Queen May dey, but when they say Queen May buy mansion at Banana Island, some people say na lie. Say na lie, it's not true. How can she buy mansion at Banana Island? It's not true now. Ah, where she get the money, the endorsement money? Now this, they don't know how far Queen May had gone. They think say na that time, na that Queen May wey dey with Yul Edochie. Na im they think say still dey, they no know say the man, the babe don go far. In fact, my babe don go far, I dey tell you. She don go far o. Because this is somebody wey know business and had business root. Yul Edochie had been pressing her down, covering her, spending her money, uselessing her money. But now the devourer had left her. Now the devourer had gone. She cannot be able to save her money and use it to invest in business and make out something. That is why our queen is now the role model to every single lady, every lady, every married lady that wants to do business and start doing something for herself. Sarah Martin has joined Confess. Sarah Martin is now speaking in tongues about Queen May. She's now raising the hand about Queen May and say, "Oh, Queen May is my inspiration." My people, no be small thing o, no be small thing o. And so e reach our table, so make we torchlight am with una. You see, Sarah Martin wey been an enemy, e don become friend o. Na so e be, na so life be o. I want to tell you, make we learn something from this. Use success to kill your enemies. Use success to buy your enemies, sorry. Use your success to buy your enemies. Don't fight with people. Don't fight with people for word. Just dey use word. "Who are you?" No, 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 no. Don't tell people this year, "Who are you?" Don't tell people, "Do you know me?" No, let them see your success. Don't even tell them, "Do you know me?" Let them see who you are in your success. That's what Queen May. Queen May don shut up everybody. Shut up everybody wey dey speak against you. Use your success to shut them up. Use your success to close their mouth. Make them see you and say, "Hey, na you be this." See Sarah Martin now. Sarah Martin is shouting. The same May wey im dey talk to anyhow, think say, "Who be May? Who be May wey I no go fit talk to? No be Yul Edochie wife? No be Yul Edochie wife of yesterday wey we know?" Now, Sarah Martin don come say, "Queen May is my inspiration." Sarah Martin is now worshiping Queen May. Sarah Martin is now studying Queen May as a course. Studying Queen May. How does this girl make it? How does this babe make it? Sarah Martin is now studying Queen May. My people, na so this life be o. Na so this life be o. No allow anybody to pull you down. No allow any situation to pull you down. No, if somebody, some people drop you on the floor, don't remain on the floor. Stand up and walk ahead of them. They will certainly come back to. Are you not seeing Yul Yul Edochie now begging. Yul Edochie is now going around begging. He has been blaming Chris Ezenwa. I think Chris Ezenwa, na him dey stop Queen May from reconciling with her because Chris Ezenwa is a billionaire. That's why Chris Ezenwa dey kerewa Queen May, and Queen May no wan leave Chris Ezenwa. That's why he no wan remember the marriage they had for years. My people, see Yul Edochie, see Yul Edochie smelling mouth. See Yul Edochie wey just leave the wife of his youth, go follow Juju Austin. Now he don remember say they have a wife of youth. He don remember say Queen May was a wife of his youth. My people, in fact, make I stop this gist here because as e dey unfold, I go tell una. But I want you to know that you have to use success and kill and buy your enemy. Use success and defeat your enemies. Use success and show the world that you have something. When the world say, "Who are you?" Show them who are you. Those wey ask you, "Who are you?" They will come and ask you, "How are you?" They will come and say, "Come and help me." My people, if you have not subscribed to our channel, try to subscribe to our channel. Share this video with your friends. Share the video with your families. Remember, we are still on Naija Celebrity Gist TV. My people, all our returning subscribers, una be the best o, una be the best. God go bless una nyafu nyafu. My people, make una have a nice day. Bye.